بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جواز تذكير الفعل أو تأنيثه مع الفاعل. ХӀинца вай тахана дуьйцуш дерг джаваз хьукам ду шуна. Джаваз бохург хӀун ду? Мегаш. Ваджиб дац хӀара. ХӀокхо бохург хӀун ду? جواز تذكير الفعل, фиӀл мужской род ян мега, أو تأنيثه, е и женский род ян мега, مع الفاعل, фаӀилций цхьаьна. ХӀинца хӀара меттигаш дагахь йита еза, хӀокху меттигашкахь фиӀл мужской род ян мегаш, женский род ян мегаш долу хьал ду шуна. يجوز تذكير الفعل, фиӀл мужской род ян мега, أو تأنيثه, е и женский род ян мега, إذا كان الفاعل, фаӀил валахь. Хьалхарниг хьажа. مؤنثا حقيقيا, и хьакъикъи муаннас далахь. مفصولا, юкъакъастийна ялахь, عن فعله, цуьнан фиӀлах. Шен фиӀланах юкъакъастийна ялахь. Юкъакъастийна ялахь бохург хӀун ду? ХӀума юкъадеана далахь. بفاصل, фасилций юкъакъастийна ялахь. غير حرف الاستثناء, илла. ХӀара илла гуш дуй шуна, исключение лелош долу? И доцуш, кхечу хӀуманна цунна юкъакъастийний, кхин хӀума юкъадеаний цунна, хӀара доцуш. ТӀаккха мегаш ду шуна, тӀаккха. Хьажал, масал муха ду. كتبت, كتب الرسالة فاطمة. Масал гуш дуй шуна? كتبت, كتب, хӀара равно делча шиъ и мега бохург ду иза. كتبت, كتب الرسالة فاطمة. ПетӀамаца кехат яздина. Хьажал, фиӀл ю كتبت. كتبت аьллачу хенахь хӀара фиӀл ю, хӀара фаӀил ву. Оцу шинний юкъе деана кхин дош ду. Ну, и илла дац. И илла доцуш кхин дош юкъадеаний, оцу كتب бохучунний, оцу фиӀланий, фаӀиланий юкъа кхин дош деаний, тӀаккха фиӀл мужской род ян мега, женский род ян мега. Шу кхийтирий? والتأنيث هنا أفصح. Делахь хӀокху меттехь ахь женский род ялаяр иза афсахь ду шуна, мелла меттана говза ду боху цо. Иза гӀолехь ду. Кхийтирий шу? Шиъ и фиӀл яло мегаш ду, но хӀара женский род хилар бахьана долуш, ахь женский род фиӀл ялаяр и афсахь ду боху цо. Афсахь. КхидӀа шолгӀаниг. مؤنثا مجازيا ظاهرا. Гуш йолуш йолу мажази муаннас ялахь, тӀаккха а мега шуна. طلعت, طلع الشمس. Шамс аьлча муаннас мажази юй? Гуш йолу муаннас мажази юй иза? Ю. И муаннас мажази хилчи, طلع الشمس ала мега, я طلعت الشمس ала мега. Шиъ и мегаш ду шуна. والتأنيث هنا أفصح. ХӀокху меттехь таънис хилар афсахь ду шуна. Афсахь бохург фасихь, говза, хаза ду эцу меттехь. ХӀунда аьлча женский род елахь, женский род хилар гӀолехь ду. КхоалгӀаниг جمع تكسير, жамӀ таксир делахь, تكسير مذكر, музаккар долу. ХӀинца музаккар жамӀ таксир делахь, عاقلا, и Ӏакъил делахь, эццехь мегаш ду шуна. Хьажал, خرج, خرجت. Шиннех хьайна луург ялор ю ахь. الطلاب, тӀуллаб делахь. والتذكير هنا أفصح. Амма хӀокху меттехь ахь мужской род даладар, тазкир даладар, и гӀолехь ду боху цо, афсахь ду, метта говзалла ю иза. ТӀуллаб кӀентий буй, хӀара мужской род дуй, и мужской род хилар бахьана долуш, мужской род даладар иза афсахь ду боху цо. Важа джаиз хьукам ду. Диъ кхидӀа. أو جمع تكسير مؤنثا عاقلا. Я жамӀ таксир ду муаннас долуш, Ӏакъил. Хьекъал долчун тӀе нисвеш тӀаккха а ду шуна. Масала, ذهبت, ذهب الفواطم. ФаватӀим жамӀ таксир дуй, муаннасна а долуш. Ду. ТӀаккха оцу меттехьа ذهبت ала мега, ذهب ала мега. والتأنيث هنا أفصح. Амма таънис оцу меттехь и афсахь ду шуна. И фасихь ду шуна оцу меттехь таънис даладар. ТӀаккха кхидӀа диъолгӀаниг. مؤنثا لفظيا. Лафзи муаннас далахь, шен лафзанца муаннас далахь, جمعا жамӀ долуш, салим долуш. Салим долуш, жамӀ долуш долу и лафзи муаннас хилча тӀаккха а ду шуна. جلس، جلست، الحمزات. ХӀинца الحمزات аьллачу хенахь жамӀ муаннас салим дуй иза? Алиф та тӀекхеттий цунна? Кхетта. Лафзи ма дуй, лафзнехьара муаннас дац иза. И жамӀ салим дац хӀара, муаннас салим. И лафзнехьара и муаннас далахь. ХӀокхунна лафз муаннас ду, маьӀна муаннас дац цуьнан. И лафзнехьара муаннас далахь, оцу меттехь шиъ, хьайна луург ала йиш ю. Хьайна лаахь جلس ала йиш ю, хьайна лаахь جلست ала йиш ю. Амма гӀолехь дерг, والتذكير هنا أفصح ду боху цо. Мужской род ялаяр иза фасихь ду, и говзалла ю. ПхоьалгӀаниг ضميرا дамир ялахь, يعود йоьрш إلى جمع تكسير, жамӀ таксирега. مذكر музаккар долуш долу, عاقل Ӏакъил долуш долу, Ӏакъил долуш долу, музаккар долуш долу таксир жамӀега доьрзуш далахь, тӀаккха а ду шуна. الرجال جاءوا ала мега, جاءت ала мега. وتذكير الفعل, фиӀл мужской род хилар, بضمير مناسب, цуьнца йогӀуш йолу дамирций. للجمع العاقل أفصح من تأنيثه بالتاء الساكنة. ХӀинца цо бохуш дерг хӀун ду? وتذكير الفعل, фиӀл мужской род хилар, بضمير дамирций, مناسب йогӀуш йолу, مناسب йогӀуш йолу, للجمع العاقل, оцу жамӀ Ӏакъил. Ӏакъил бохург хӀун ду? Хьекъал долуш йолу, дукхаллин терехь иштта и хилар, أفصح, и гӀолехь ду боху, من تأنيثه, ахь цуьнан женский род ялочул а, بالتاء الساكنة, сукун динтаций. Доцца хьааьлча муха хуьлу? Цо бохуш дерг хӀун ду? الرجال аьлчи, хӀокху меттехь جاءوا ахь алар афсахь ду боху, хӀара стегарий болу дела. Оцу меттехь جاءوا алар гӀолехь ду, جاءت олучул а боху цо. ХӀинца вай тахана дийцина долуш долу хӀара хьукмаш дац хӀорш. Вайна гӀолехь дерг хӀун ду? Мужской далахь мужской, женский далахь женский. Просто шуна джаваз, шуна цхьанхьа деанехьа да мегий хаийтар ду иза. Да мегий хоуьйтуш ду. Амма гӀолехь фасихь дерг, мужской родций мужской род, женский родций женский род, фиӀл хьаяллер и ду вайна гӀолехь дерг. ХӀокху меттигашкахь дац, хӀокху меттигашкахь. Просто да мегий хоуьйтуш ду цо. Кхийтирий шу? والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت. أستغفرك وأتوب إليك.